Ano naman kan wallet ko? Iyo man yang driver. Wallet nga ni si... Salamat. Kasya, kasya. Nilamon sana kan pagkadakula ng kaldero. Kadakula kang kaldero dyan. Di ba na pwedeng salit? Kadakula ang Yan sa Buboy. Arog na kang ano sa dagat. Lagi. Oo, konti. Pre, daro kami sa. Kayo, kayo, di. Para sa raw ka, dahil ko, ha? Ay. Yan, may pako dyan, mapatama sa pako. Sige, diretso mo. May tipo. Aram na, oh. Galing na kamera di. Yung ako, bilib to kamera di. Katalapi? Ang sadit na motor, dai kasya. Kasya, may nahuhulugan. Sa gilid. Pero kung duwa may baha, kayang buhaton. Kami gagawin, buhat mo lang. Na, kita sa pako. Hoy, kano tubig ka, Toy? Kutsilyo, madali mo. May masol ko makuha yung si Kuno. Toy. Sa ning kuan, kuan. Karuli. Kahig. Makaigo daw, ma? Tama yan. Ito yung mga tiko ko yan. Ang ama mo nga, ito nga ngarog nga kang kamo to. Ay, ay, siya. Sabi mo pa nga nga, gurang makakanan kita, ata niya ako. Padiyong ko niya ako. Yan, dai. Ay, tutong na pa, ano, di ba? Matututong na lang, di ba, haunon. Amay-amay sa pag-ako. Takot man ako magpamuno. Daw may pinanamtan. Ay, magkatabi. Ako, may Itong duman. Sabi ng daday niya yan, luto. Kanina ko. Dali-dali pa ito ang kaya to. Ako pong boss. Magpasundo ka ba? Margaret? Ah, kaya pala mayong lista. May magsundo sa... May ganun yun sa GNC. O, dito na. Itong binuno mi duman sa inda, arog kani. Ay, iyo. Oh, yung kay Uncle Mini? Marunong ka doon? Sa diklat? Kaso, yung sa kalsada nga. Wala problema sa kalsada. Takot ka siya. 1 week pa hindi. Baduya, kuya, baduya. Wala na. Da? Ayaw. Damay-damay na yan. Iribahan na yan. Puro na kasundan. Tuya naman, nasa din magpatikos kayo. Parisa, supo ka sa mga walahon. Supo ka na sa mga walahon. O yan, wala man. O kami no. Tingnan sa payas. Hey! Ha? Ano sa kamagbangan? Ito. Wala yan. Yan naman, singit. Sa'yo mo man ito pupuruton nga talaga. Oo. Pero tama din naman. Oo. Tapos basta kung may magsobra, basta dai siya mag-ano, dapat masanop sa sagang iba. Ay, atsa. Nilamon sana kang pagkadurdakulang kaldero. Sa palanggana garo, dumano, takong makaag na kato. Kaya. Kaya. Alangan. Tugang, ba, sana tugang mo pa ini. Yan. Sa paon na lang. Tulo. Isa bagay, sa ito ng pagkakaya, ang panahon, sabi pa din, mga panahon, mga iba. Talaga diretso ang mga pero. Naku. Pangaran, magayon, Kuni. Kuni. Tapos ako ang apelyido, Hu, Inchik. Utak. Kuni, Hu. Uragan na ko yung bayaw. Nadali. Si Tingkor. Oo. Eh, kung dai man ini mariribok-ribokan, dai tolos ni matapos. Ayun. Nagdala lang sa ribok-ribok. Yan. Sorry man po. Sorry. Yogon mo yan. Nagagat. Sorry. Sorry man po. Mahirit pa. Nagatagay naman, kagod ka nga, nagatagay. Oo. Ikaw naman nagatagay sa senior. Ikaw naman sa nagagaya. Kagwa lada. Hindi. Yan lada, yan lada. Bako lang yung ketchup sa ano, taba, no? Hindi, may dala. Taba. Hindi naman umabot sa taba. Sarap. Yung baga, may masabi lamang. Mayong giro sa atin, Billy. Mayo, bro. Ay, tubig. Ay, tubig. Igwa pa ko tano, man. Igwa pa ko tano. Yan, panay. Panay. Ano man kan wallet? Iyo man yung driver. Wallet nga ni si, Ay, kung dai Ay, kanina, boy. Pwede garo yan idagdag duman sa nainot na niluto, dai pwede. Dai pwede. Ay, iba man itong luto ka to. Iba man ang timpla. Iga to ito? Iga to. Ay, pwede. Hindi man ko na to, boy. Iga to. Ano, niluto? Mayo. Parehas man lang kaya namin. Pwede ito. Abo mong sabaw. Ikaw pa sa kakuan. Nakapakarigos ko din. Yan ang sunod. Walang kulang pagkain. Ay, magkakamaro-ribaro. Ay, Teka, kuwan. Tapos siya, trabaho. Mga pangarap. Oo, man. Si pinsan mo ini. Danot kami. Oo, lagi naman si Pwede tapos pa rin. Yan ay. Masubok sa makatatanong. Ay, sa inyo. Sa dili, buta. Igwa pa? Kuno, tulang. Di ba? Di pa talaga habot sa kapitbahay ang boses. Yan, papulutan na. Tuon na. Hindi mo na yan, padi. Tuon na yung sa parain. Patagalog siya. Kaya. Diyan. Ubus na, te. Uy. Doon, wala na. At ako nga, tao ko siya ni, pa. Di ko na gumano. Oo. At ako man yan, mag-aalok pa rin. Oy! Oy! Good morning. Hey! Puta na ako, pini. Bawasan mo. Bawasan. Duman sa kuwan, parang kasirola. Yung guys, oh. Di ba? Sa mga ano? Di ba, ito? Man ang sabor-abor. Takan mo, may tubig. Pero mo? At siya na, takloban mo. Takloban mo, Roy. Magpainit naman sa laog tubig. Taklob niya. Sa gasol. Tubig yan.